tua Jubilee a kiche katin, Chongthu Bible kan kipo hi. Chea mani pe hi. Kei hin tulai a kadei pen hi ipi ham, transformation. Peace and transformation. Katup hi. Kanam sunga mu dinga katup pen. Igam sunga le inam sunga hi chamna le lungmonna kipumkhatna um thei le. Ikhel ngam le ti katup pen ahi. Hiche na ding chun hiche Bible hi atamjon kamangin, hiche hi hin simin kate. Amavang nanghon nalunggel u le nathilbol u aphalou jouse chu nakhel uva, nangho khat le khat thutah a nakipan uva ahile, keiman nangho kahepi uva, kakhoto ding nahiuve. Nathilbol u aphalou ho, nachonna aphalou ho nadalhah uva, thudih thutah a nachon uva ahile, kaumpi uva, kahepi ding nahiuve. Pathen thutheng simna uva kon Pathen phattheiboh peh cheh ta. Amcha tao hin. Akipah uve Pakai. Nikho le phat kahinkho che che jeng ahi. Tuni mu joulou tamtah lah a, keiho hi nalungset jal a tuni kiti phat neimusah uva. Tu phat a jong Pakai Pathen, hiche Jubilee celebration kanbol u toh kilhon a, kei jong hatlou lhasam hijongle, hiche katohkhompi kachapa Thangjamlen, hung in lang thu hung sei natia, akilom lou hing lang hatlou hijongle, keiman kasei khamkham sei thei dinga eipouna a, tu phat a na anga ding thei a kaum jeh in nangma kathangvah ahi. Hijeh chun Pathen, kei hilouvin nangman athu hin sei inlang, kalungthim kalei kakam hin manga nangman nadei ho seidoh ta dingin, nalungsetna panpi nangaiya nahenga kathumna, eihuhhingpu Pakai Christa mina kathum ahi. Amen. Transformation kiti, kikhelna kiti, kisemphatna kiti pa hi kabol laiyin Mahatma Gandhi hin chonset akhoh lai sese, nampi kipalna ti khat hi kamu lou. Aman asei chu ipi asei ham tile, wealth without work. Natong louva haona kiti ho. Aman asei hi seven blunders of war that leads violence. Hiche ho leiset a violence kiti, aphalou hung soh a, kinah kibah hung dohna hi sagi aume ati, chonset sagi aume. Hiche chu ipi ham, number 1 chu wealth without work. Natong louva haona kidel pa kiti pa hi number 1. Number 2 na, pleasure without conscience. Lungthima apha se gel lou le nopsahna del kiti ho. Nopsah ding kigo kiti ho. Judon iti uva ahilou le numei pasal ahilou louva chonna kiti ho. Hiche ho number 2 ahi. Athumna chu ipi ham tile, knowledge without character. Lekha theba them, ahivanga la aumchan akhanchan kidoi lou. Lekha them tah hi adih lou ahile gam tamtah asuhset. Min la lekha them ahi ti ama la apha hilou. Hiche character phalou a lekha them danger tah ahi. Commerce without morality. Commerce bol a, athu adan a, imacha umlou a, madan dan mo bol bol, commerce a haona dinga bol jong chu, jong chu, apha lou ti. Science without humanity. Science hi ja mi ding, mihem ding gel louva science them kiti jong chu aphalou ahi. Tammang kiti ho, mi kitha kiti ho, science kipodoh ho kiti ho hi, hiche jong chu manthaina ahi. Worship without sacrifice. Eiho Pathen ihou uva without sacrifice kiti. Pathen ihou uva ahivanga imacha jong kipe lou. Kakiche maimai. Ahivanga imacha jong kipe lou, ilungthim jong kipe lou, inei jong kipe lou kiti ho. Hiche ho jong hi chonset ahi. Politics without principle. Politics kichem a principle neilou. Bena le kaina neilou. Mo chop chop mo len len kiti ho. Mana na mo bol bol kiti ho. Hicheng ho hi, hicheng ho hin kinahna sua. Chonset khoh tah ahi ti asei. Eiho lah a jong sei tamtah um ding ahi. Hiche ho tunia ikivet diu kati. Lawrence Cunningham in asei khat chu ipi ham tia, ipi asei ham tile, Third World kiti ho, akhangtou lou lah a hin, thil thum common ahi ti chu. Hong Kong kakikhop nauva asei chu. Hong Kong kakikhop nauva asei chu quote kabol ahi. Aman asei chu uncontrol. Akicontrol lou poi ti chu ho Third World lah a. Anop nop a leng ahi ti chu. Kicontrol lou lah a anop nop lou bol kom ahi. Vapa bung ho jong ahi te, naosapa. Abana chu, anina chu corruption ahi ti chu. Corruption, sum neh neh, bu cha bu kati hi, itobang Third World a hi, eiho lah a hi, alen alen ahi ti chu thum. Alina chu ipi ham tile injustice, thudih aumpoi ti chu. Hia chu Bible hin phutdoh pa Lawrence Cunningham in ipi asei em. Hiche ho semphatna dinga hi thil khat seh seh um ati chu. Iti sei hen sei hen lang, iti phat in phamo hen lang, iti tai in maicha jongle, asemphatna ding khat seh seh aum in, hiche chu lekhabu ahi, hiche lekhabu chu ipi ham, Bible. Hiche semphatna ding khat seh seh chu Bible aum in, chuteng le, hiche example chu ipi ham itile, Geneva kiti hi Switzerland ahi. Mihon Manipur hi Switzerland of the East atiu chu, ipi a tiu ham tia Switzerland a kache a chu, avet nai. Asei louna khu lake khat aum. Hiche lake khu ipi tim tile, ona mol in ahung kimvel ahi. Hiche khu Manipur tabang, Manipur jong hi valley neocha khat um a. Hiche lai hi mol in kai ahung kimvel ahi. Hiche tabang hiche a chu amahon Manipur, Switzerland of the East, East lang Switzerland ahi ati louna chu ahi. Switzerland hi tabang ana hi mi tia le. Ane dan men, mi avai avai, akijo dimset, mi pao a jong chu sei uva le, mi pa bang ngan be, aji jong don lou, a-in jong don lou, aji acha jong don lou, tabang mun chu ahi chu. Hiche chu ipi a semphat ham tile, Calvin, John Calvin kiti pa hi, hiche lai semphatna ding chu avet lhon ahi. Aloipa, amani in avet lhon a chu, thil dang, thil dang in aumpoi. Bible a semphat ding ahi ati lhon a. Bible study ahin bolpi lhon a. Agamsunga chu Bible ahin theng lhon a, Bible ahin hil lhon a, tachu ahin bol lhon ahile, Geneva kiti hi ipi hi sosa ding ham ti hi amani in agel chu, Bible a pansat a semdoh ding, mi dinga vetkah thei tah city khat hisah ding ahi ti chu amani in ana semdoh chu ahi. Tuhin Geneva hi ipi iti tam itile, Geneva kiti chu tabanga mun phalou, vaichatna, namse, akijo dimna, mi pa phalou tamna pen pa chu mun phatah a hungin, phat chomkhat jouvin Western a, German a kona banker ho, chuteng le economist ho akoulut uvin, sum ahopsa uvin, a interest hom chan ahopsa uvin, tachu ahin bol uva, German hi ahin, Geneva hi ahin sem uva ahile tua khu, Geneva kiti hi leiset chunga peaceful, chamna mun penpen, akina jousen Geneva hi soi a kabol u ahi kichamna. Hiche hi hung soi. Hiche hi hoiya kona ham tile Bible. Bible a kona, Bible kihil a, akibol jeh a hiche hung soi. Korea chu jong kasei tan, Han kiti khat kakou uvin, Doctor Han hi airport a kaga thai. Keiho Pentinel a. Airport a kaga thai. Akihoulimpi le, Korea a ve a hai kahi ve ti chu. Ken kahet lou lai chu, athusim na kasim lou lai. 1950 lai neh ding kanei lou, abang le an kho khat bou kaneh uve ti chu. Ipi a sei ham ti hi, ola khonunga olcha kavet nai. Hiti na nom nei. Japan te in kum 39 tu pha uva, Korea culture kisei a sumang u. Hia chu kum ijat ham tu masang jep a chu Japan le Korea hi America koma jong kihou thei behseh lou ahi. Akimuto jongle ipi ti ham khat kivet chom beh khat a kive ahi. Hia tu masang jep a chu Baptist World Alliance kikhopna hi Japan le Korea hi akhut kisat uva kichamna bol u ahi. Nai nalai ahi. Nai nalai ahi. Ipi ti ham tile Japan te hin Korea kum 39 ana tou pha uva, amaho tradition ho, culture ho jouse sumang ding jeh geiya ana bol u. Alekha jeng le hung kibang thim ahi. Alekha jeng jeng u jong khu Japan te amaho a umsa bol u ahi. Chea chu hana ana kinah u ahi. Che sese louvin chea chu, ikhat, dictator Kim Second Sang kiti. Kim anina Sang kiti pa hi. Bai a homa chi te bol an ti ka. Mi million 6 atha ahi. Abana chu ijat atha kit tam tile million 10 hi atha. Chaga, nu neilou, pa neilou jong hi lakh 1 val um ahi. Hita chu Japan te bana, Japan an bol kit na la chu agam sunga pum chai a kichai. Kei kana tahsan lou ahi. Chea chu agam sunga hi neh ding um talou. Kivaihomna jong che talou. Chea chu gana genthei a lang ahi. Ahinla ipi an bol ham? Korea iti hung kile ham? Bible an sim uva, taona ahin. Taona hol ahin. Chan bol a hi, ol ol a hung kile. Chea chu, hiche thusim kasim doh phat na hi, kave na le, hichepa thusei adih tai, ti kan. A background chu. Hia chu, ichan bol a hi ipi ti tam tile, Paul Yonggi Cho kiti tu hin David Yonggi Cho asah tan. Kei jong, ajo kasei. 2003 a chu kache a, itobang mong mong Church Growth Conference bol ve ta ama kum seh le. International Church Growth Conference a kava jao ve. A chu ni 13 kahung a, athusim u chu themkhat kan pe a. Ahi. Che David Yonggi Cho kiti pa hi tabang mi ham mi ti kit nai. TV a na akivetsah le, lha 3 bou nahin dei ta, nahin sot pen lha 4, chen nang nadu du kineh tan, ati chu. Hiche lai a chu aman Pathen jong hou lou lai. Ahivanga chu, Buddhist hi a, Buddha koma thum le mang talou. Adang dang koma thum jong le mang talou. Hetlou Pathen koma athum ta chu adamna dinga. Christian numei khat hi hung ama hi. Ahung houlimpi a. Taona manpi a. Ahile, athei ta ama hung ka asei chu. Ahung chu, ahoulim in. Chedoh loi le kati chu bang kidam mo chu kakoma chu ti houlim in ati chu. Ani ni ni ahung kit, ani thum ni ahi ipi asei em tile, kei adamlou kahi le, nang bol nang niseh a kakoma hung ti houlim nahi. Ano chu. Ano le cha chu akhat nu hin taona manpi. Bible apeh le. A Bible asim le, Abraham le Isaac in Jacob, Jacob in, ahi nge ti khu asim doh a. Che mi family thusim mai mai ipi di kati he, ta nung pe da. Ai po, ai pu kila an lang, sim tei tei ta pe le. Che chun kila an sim. An sim a le ama hi hung peng thah ta. Hung peng thah a cha chu evangelist ka kong kisuto a. Hiche evangelist pa chu noiya chu taona ahin man a. Ahin kho pumpi Pathen ahin pe doh a. Ha, taova, hung taova ahile, hung dam ta. Ahung dam jouva hi 1958 a chu, May lha, May 18 na hi, mi nga hi houbung khat aphu ahi. Choi kiti a, awajapi common room ahi. Houbung khat aphu ahi. Hiche houbung khat aphu chu, amani hiche hon a, taona man hon a, mi atam lou jouse kha vet hon a, asil ngim hon a, mi nu khat jong hi kum 7 a naoneina kona kithou thei talou vang chu, Tuisa hon a, sia hon a, tao pe hon le. Chomkhat jou a, i hung dam a, amani houbung a, hung a, ta cha hung, hung, hung ngai le. 2003 a chu, 2002 a le. A houbung member hi 8,41,000.